Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw! Apay pailaan nga inseret yu tabasura na nang isungarod nga inruar ko ta mga numasapa dagiti ang kulkolekta iti basura inton bigat. Apay mga imbasuram dagiti pagpigadan niyo anak kaw. Unay kayo matan nanang kas makita yu mat narugitan. Ay na, apo anak kaw. Mabalin pa'y amausar dagitoy. Narugit nga ruden nanang. Apay aya nga ipilit yu ti amuyo. No mailaba dagitoy, mayat manan. Mabalin manan na mausar. Irwaryo dagita abasura. Tagumatangak iti baro inton bigat. Kaano lang magtaginatag mo dagitoy apigadan anak kaw. Pangaasi yu mananang. Di nakrengrengen. No anya ti imbagak iso ti aramidan nyo. Gaputag suswildo ti asawam. Agsaysayang kabantay di ti kwarta. No masayangan kayo, ala iyawid yung arudan nanang. Ay wala. Talaga nga iyawid ko dagitoy, tasayang may. Anya to't nakasupot ganyawid mo, Purina. Ay pigadan lakay. Nakarugrugit ba? Nangalam ka dagitaya. Sa dino pa'y kuma, iti ayan ti anak ta. Kagat-gatang dalaan dagitoy apigadan, idi na palabas abulan. Kastamot dyan nakita nga ilakla ko na dyan palengke. Wan! Inbasura namanan, iso nga inalak at masayang anak. Kat mabalin pa yung malabaan na kita bakit? Kasadot na nga ron ti aglaba, iso abas na imbasura na, nagumatang ka numanan iti baraw. Hindi na minsan. Imbasura naman ang tinandumatasada. Ita, pigadan mo tan. Ibasura ng sama amin na gamit dan. Kasadaw, kiti kinasadot na ti pangpangruna na. Uray mabalin pa yung maremedyoan, ibasura na latta. Awan ano kasta. Sayayangan na ti kwarta nagrigrigatan nila kay na. Amuna may tamakipurpurdi lang nila kay na. Diyak amo iti anak ta. Awam madenggen na sao. Kaano lang idigim matang ka iti pigadan niyo mare. Ita, gumatang ka man iti barong. Tawanan ti mausar ije balay mare. Kasano nga awan, kita damat nakitak apigadan, idi na panak ije balay yo. Awanan ata imbasurak mare. Narugitan. Apay mat nga basura matagos ngay mare. Mabalin pa'y mat ano malabaan? Ay, masadutak nga aglaba mare. Iso akay kayat ko ti gumatang manen iti baro. Iso pa'y kit di apakapanugang. Ay unay kan mare. Sayang ti kwarta. Adda kwartami mare. Dandanin malpas ti kontrata nila kay ko. No agawid day chay, adda manen kwarta nga yawid na. May mayat matlaang, no anusap nga ilaba, mare. At least, makatipid kayo pa'y. Imbis nga igatang yu iti baro, urnungan nyo kidi. Basta siya, jak kayat ti mabanbanog, mare. Kumusta nga iti kontrata yu lakay? Nalpas ka di matlaan? Uwan, nalpasan ba kan? No kasta, tambay ka manan iti manungal daw. Kapilitan ah. Paguro orayan no adamanan ti ipakontrata da. Sabagay Ayun gayam, ikanak man iti kwarta, naibusan ti impawit mo. Naibusan na dagaws? Tagim matangak pa iti masapsapul tayo dito'y balay. Ay, surusuruang mamati, agtipid bakit? Di ka madanagan. Gamit mat dito'y balay ti pangigas-gastusak iti kwarta daw dawatagkan ka. Sana abisyo.
Malawan eh. Mangtudak to yung bigat. Nayo naman, amumot, nangina dagiti magatang itapanawan. Nayunak, hindi mo sayangan ta narigat ti trabaho bakit? No awan ti kontrata, awan mo ti kwartata. Mapanak labit itayan ti kumparik bakit? Apay ijay? Agsyat kami. Kita ama, ang mga nunabartag ka manin nga agawin. Awan ti pagdanagan bakit? Tamok, tag-control. Alang nga rod, agrubwat kan tapno makapagdalusak matlaangan dito'y balay. Ano? Agrubwat ka tapno makapagdalusak kunak. Sa anak ang makapag-general cleaning no adda ka. Malawan eh. Nako. Ay, nawaw. Agdaldalos ka manan, Mari Bekang. Kita akit na urnong manin tirugit, mare. Gamit yun samot dagita, Mare. Ibasura kung tanas kan ang masukatan, mare. Ada ka dita akasirola kas kada bedsheet. Ada pa'y termos. Panagkunak ka mabalin pa ya mausar dagita, Mare. Mais-isan kin mailabalaang. Ay, awan oras ko para kadagita abanag, mare. Abanugak laang no ka. Alaag man nga rod, Mare. Sayang man no ibasuram laang. Ay, katuan alaam laang, mare. No nagagat kalakit di amang remedyo. Tano siya, hay, masaduta. Ay, Mare. No kas kada kami ngawan makukwarta na, nalakalaang amay remedyo anday ta. Malangarod, alaam mo, tapno saan nga isupay apasalsali dito'y balay. Ay, nawaw. Anya ta binagkat mo, Flora. Ay, kasirola, tasa, termos ken bedsheet, kurtina ken dadumapay nana. Ay, aguray ka man basang kinaaman. Aday ta nana. Ha? Ay, nawaw. May lasin ko na gito'y agamit Ay, kinapudno na. Dinawat ko ka ni Mari Bekang nana. Nalabasak ngamin nga agdaldalo si Jabalayda. Ibasura na ko mga masayangan nak. Iso dinawat ko na. Ay, na yan day Jaya Bekang. Uray babalin pa ya mausar. Ibasura na latan. Isumat ti kinunakkan kwa na itay nana. Idiirwar na. Sigun ken kwa na. Masadot amang remedyo. Iso nga inyawid ko latan na Sayang mat ngamin nana. Mabalin pa'y amadait dagiti bedsheet, ken mais-isan ti kasirola. Ay, Kasta ti mayat a mindset, Flora. No mabalin pa'y remedyoan. Ano san ang remedyoan? Kaslaban ng tumay ti anak ko. Amo na mabambanog nila kay nang agtrabaho. Ngam di na maamaw ti agtipid. Anya di nakasako binagkat ni Flora. Gamit dabi kang lakay. May nawaw. Intod namanan. Ibasura na kano. Nga masayangan ni Flora iso dinawat na. Hey, kas nilabak nang naitatao. Dakkel man rin siguro ating nyawat nila kay na. Isong aging babak ng manan. Ay, awan lat amok. Iti kasta nga ugalit anak ta. Talaga ngayon bakbakit na ti kinasadot. Lumabagbagaan ka ako nga mat. Kasano nga roden day ta. Kasaritak to ni Joel. Ibagak akontrolan na ti kwarta nga ito na ita. Sawa na. Ay no, ayan ngayon ti termos bakit? Agkape ako ma. Awanan lakay. Kasano nga awanan kat at dama itay dito? Nagkapiak pa, sakpay anapanak iti ayan ti kumpare. Awanan imbasura kon. Imbagak matken ka nga general cleaning Anya? Daanan day jay, narugitan, masapul ang masukatan. Uray daan nga mabalin pa'y ang mausar day jay bakit? Ano sampay laang timang ipapudot. Gumatangak to iti baro a termos inton Lunes. Ay nawaw bakit? Agraman gamit ang mabalin pa'y ang mausar? Ibasuram! Na, awan mutlaan ti kasirola iti sigot anak ka ikargaan na. Di mo ibaga nga imbasuram mutan. Gumatangak to inton Lunes. Unay kan bakit?
Ibasuram samot amin na gamit dito balayon. Ay nawaw, di ka di makauawat mo. Gumatangak inton Lunes ko na lang arudan. Sayang ti kwarta ti kastangar aramitam. Narugitan day jay, kita ang angin misit. Paglutpam lakta, unay kamutan, ay nawaw. Sa dino tinalkargam, tanusak na is-isan no kasadot mo nga mga remedyo. Awanan, dinawat ni Marie Flora, iso nga intad ko na. Ay na, jak mo bakit? At dalaing tinakitam akwarta, pastay basuram mutan dagiti usar dito balay. Mabalin pa ang may remedyoan dagitay. Asino ti bambanugam si ka Joel? Rumarak pa ang mga lunyapay ti maaramid ko ka. Kapi ka pa Joel anak ko. Nagyaman anak nanang. Naimbag man, napanunot mo ti pumasyar. At dati saan man nagkinawatan ni tanakyo. Anya tinagapan nyo kinibikang nakong. Kasanumat nga may nanang. Imbasura na kiditi termos kas kadat kasirula may. Narugit kinda ang gano. Kasano? Kaya di na magkuna nga is-isan na. Agraman termos yaw. Di na pa'y mapunasan. Nasakit ti ulo ka mang pampanunot nanang. Bakit kita day ta pigadan nakong? Pigadan nyo day ta. Inalak iti basuraan ta masayang anak. No siyak ti sika, kontrolam ti kwarta nga itid mo iti asawam. Tauray siyak nga inana, jak kanunungan ti kasta nga aramid na. Pasensya kan, Joel. Narabyanak, tado tinaramid ko dya talon. Nagapa kayo kanumad, kinibikang ko na ni nanang yaw. Untatang. Diyak nakapagtapura na. Iso nakaungitakin ko na. Kasla di mo ngamin masayangan iti gamit mi tatang. Ura mabalin pa'y ang mairemedyoan. Ibasura na amin. Bilagbagan mo't ni nanang yaw. Di maadimgag. Inulit na manad. Ay, nadati kwartam. Di mo itit amin iti asawa manak ko. Wan tatang, numangtid ka. Tayo sakto lang ngay gatang na iti karin yaw. Tatang, kastan ti aramidat. Barang agnakam. Talaga amisis sadot. Di misis mo nakaw. Kasadot na ti mangiremedyo iti usar. Saan mo't anarigat ti mangiremedyo ka? Ay, marurudak la unay iti asawak, mare. Oh, apay mare? Kasta unay ti unget nga iti kalman. Ay nawaw, apay kanumat mare? Apay ka nga imbasurak dagiti gamit me. Kat mabalin ka pa'y mat ama usar. Saan ang makauawat? Masayangan siguro piman ti asawam mare. Kitaam ti termos nga imbasuram. Aglang lang amanin abaro. Agraman ti kasirula mare. Gagat kan diskarte ang ti kasapulan mare. Ay, no siya, jak maanusan ti kasta mare. May bagam ti kasta Tada kwarta nga yaw awat nila kay mo mare. Ngam no siyak amamirmiraot. Ay maanusak mare. Agpada kayo lakin ni nanang. Tip-tipidin nyo ti bagbagiyo. Ita panawan, rumbang nga agbalin tayo praktikal mare. Narigat nga tati agsapul iti kwarta. Ay nawaw, talaga ka di nga awan planom amang tad iti kwarta kanyak, Joel. Idi pa'y napalabas abulan nga agururayak iti iyawat mo. Awan ti kwartak. Adda ti importante anang usarak. Anya? Adda mo tinagata nga bagas. Abay, anong ti kwarta daw dawata maya? Agpampanunot ka kade, Bakit? Naskan nga tipid tayo. Kasta nga rodan, tip-tipidin tayo, tibagbagi tayo. Adda siguro man ang ti plano magatangan na niya. Ay na, Joel, aya. Nung narugit ti pigadan, ilabam. No, adda tinadadahil agamit, ipadas mo nga iremedyoan lumabalin pa'y. Pangasim ko ma, tasan ati kinasadot mo ti bakpakat mo kanya, bakit? Imot data amanugang yun, nanang. Ay nawaw, imot. Una, tadimatan mang tag iti kwarta kanya. Mabutang siguro ang mga nutil-tila man ng pangigas-gastusam. Ay nawaw, siyak ti babae nanang. Rumbang laang ay siyak ti mangidulin iti kwartami.
Day tamot lang ti makagapo, no apay asaan da ka atalken ti asawam. Agim baba ng kanto mga men. Pagyamanan kit din ni Joel tagamit mi ti pangigas-gastusa, saan abisyo? Hamom, anak ko. Bidot nga min ti aramidam. Sakbay nga ibasuram na giti gamit yaw. Kita empay, numabalin amay remedyoan. No kasapulan amalabaan. Ano usab nga ilaba, tapno makatipid kayo malaang. Nasaktan siguro tirik na ti anak ta. So, pimanaw latan. Kasan pa yan nagkape, baka... Bayam lang kay. Okay lang nga maupay. Pag siya atan naman ibagbagak kenkwana. Sa bagay mo't hindi Saan ba na mabalin na kanunungan tatikas dyan nga ugali ti anak ta? Kasi ti manugang tangag trabaho, no kasta ti aramiden na. Mawatak ti puntom, baka... Mangirwar ka kay di ti plataw na mangan tamutan lakay. Ay naturasan. Pasapatapay amapan di garden inton bigat. Ay nawaw. Bigadan yun sama tayo lablaba, Mari Bekang. Wan Mare, nasken nga aglaba kaawanan ti mausar. Ita lang ang nakitak nga naglaba ka iti pigadan, Mare. Di mo ngaminan mangted nila kay ko iti kwarta, Mare. Awan ti maigatang iti baro ang pigadan. Nasaysaya at matlaang tapno may ruam ka nga aglaba, Mare. Sayang matlaang no ibasuram mananday ta. Wan Mare, ano sa kun anya nga rod. Kita man dagiti nalalawat ti talon na dito'y lugar tayo, Mare. Ilabada dagiti pigadan da, ken dagiti kurtina da. Agraman dagiti gamit da iti kusina. Sa dalaang ibasura no talaga asaanen amabalin amausar. Sikatin ang ilaba ka dagiti pigadan, bakit? Wan na kay. Nasayat mo't nga ron no kasta. Tapno saanan na masapula gumatang manan iti baro. Dagiti kaldero nga hingat da iti planggana. Is-isak to inton madamdama. No kasta kumakanayon bakit? Makatipid ta. Saan ang masapul gumatang ta kanayon iti baro? Wan na kay. Manipod ita. Saan akon nga agsadot-sadot tapno saan nak nga apapaan. Kasta tiket ko bakit? Numabalin pa'y ama irimidyon na giti gamit. Irimidyon? Tapno saanan ang masapul gumatang manan? Aywan gayam. Igatangan naktuman iti sinulid ita tersena inton madamdama. Anong ti sinulid bakit? Agda itang lakay. O sige, ilistam. Not dapat idaddo mga ipagatang mo bakit? Taamangan lumalipata. Kuwain! Ay nawaw! Ita apanawan, rumbang laang nga agbalin tayo a praktikal ken na diskarte. Numabalin pa'y a mairemedyoan dagiti gamit tayo, aramiden tayo. Laglagipen tayo, anarigat ti agsapul iti kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.